tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. Ma tänan kõiki, kes on võtnud vaevaks minu ülesandeid vaadata ja nende kohta midagi arvata. Üks tagasiside, mille ma sain oma esimese 10 ülesande kohta oli, et kas oleks võimalik saada ka ülesandeid, mis oleks natuke lihtsamad ja võib-olla nooremale kooliajale sobivad. Ja sa mõtlesin, et miks mitte. Selleks, et ülesanne oleks huvitav ja ta oleks mingi lugu jutustada, ei pea ülesanne ju lõpmata keeruline olema. Ja nõnda teemegi täna misugus ülesande, mille lahendamiseks piisab sellest, kui lahendaja tunneb kella ja natukene murdarve. Nõnda siis, minu seekordne ülesanne räägib kellast, vanast, selleksest seieritega kellast, mitte digitaalsest. Ehk kaasa inimesed teavad, milline seieritega kell välja näeb. Kui näe, no siis ma joonistan teile siia. Nii. Olgu siis kellal siferplaat ja sel kellal on kaks osuti. Minuti osuti ja tunni osuti. Ja nagu teada, minuti ja tunni osuti on kella 12 peal kohakuti. Noh, ma kirjutan siia üles ka. Kell 12 on minuti ja tunni osuti kohakuti. Ja küsimus on, milline on järgmine hetk, millal niisugune asja juhtub, et need kaks osutit on kohakuti. Millal selline asi järgmine kord juhtub. Nii. Ja küsimus on siis selles, et selline hetk tuleb leida täpselt. Noh, nii umbes, noh, on selge, et see juhtub siin kuskil natukene peale kella ühte, aga küsimus on just selles, et te leiaksite täpse hetke, millal järgmine kord peale 12 need osutid kohakuti on. Niisugune ülesanne siis. Teeme siis jälle nii, et paneme selle video korraks kinni. Mõtisklege natukene. Ja kui te olete vastuse välja mõelnud või tahate vihjet, siis tulge jälle tagasi ja pange see video käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast siis jälle tagasi. Ma loodan, et te mõtisklesite natuke selle ülesandele. Ma loodan, et saite selle ülesandega valmis, aga sel juhul usun, et see ülesanne võib meile ikkagi midagi veel õpetada, sest nagu sageli matemaatika ülesandega juhtub, on ülesannetel mitu lahendust. Nii ka sellel. Tal on olemas üks väga ilus ja lihtne ja ma isegi ütleks geniaalne lahendus ja siis teine, noh, natukene niisugune küll süstemaatilisem, aga võib-olla mõnevõrra kohmakam üles lahendus. Kuna minu blogi käib ikkagi ilusate ülesannete lahenduste kohta, siis selle esimese lahenduse katsume kõigepealt koos üles leida. Ja hakkame seda siis otsima ja selle teele annan ma teile kaasa ühe vihje. Ja vihjeks on see, et ka teine asi juhtub matemaatika ülesannetega üsna sageli. Nimelt on kasulik vahete vahel lahendada mitte seda ühte konkreetselt väikest ülesannet, mis meil antud on, vaid vaadata natukene üldisemat ülesande püstitust. Ja selle konkreetse ülesande puhul vaatame niisugust ülesande püstitust, et ärme otsi mitte ainult seda esimest hetke, mille osutud jälle kohakuti on, vaid katsume üles leida kõik sellised hetked 12 tunnise kella tsükli jooksul. Niisiis ma ütlen teile niisuguse üldistatud ülesande, leia kõik sellised hetked 12 tunni jooksul. Nii, proovige siis mõtelda, kui palju neid hetki on ja kuidas nad siis selle 12 tunni jooksul jaotatud on. Ja proovige siis mõelda, kas te suudate selle järgi mõelda välja, kui pikk aeg kulub siis esimese niisuguse hetkeni. Paneme siis korraks jälle selle video kinni ja proovige siis see
vastus ise päeva välja mõelda. Kohtume teiega mõne hetke pärast. Ja tere tulemast siis taas tagasi. Ma loodan, et nendest vihjetest oli teile abi. Ja proovime siis koos mõtelda, kuidas moodi kõik sellised hetked, kus kaks osutit on kohakuti, selle kella 12 tunnise tsükli jooksul jaotunud on. Noh hästi, kell 12 on osutit kohakuti, järgmiseline hetk on kuskil natuke peale kella ühte, siis peale kella kahte, siis peale kella kolme, siis peale kella nelja, siis kuskil viie ja kuue vahel, kuue seitsme vahel, seitsme kaheksa vahel, kaheksa üheksa vahel, üheksa kümne vahel, kümne üheteistkümne vahel, aga paneme tähele, et üheteistkümne ja kaheteistkümne vahel niisugust hetke enam ei ole, eks ju, sest kui meil on kell 11, tunni osuti on 11 peal, minuti osuti on 12 peal, minuti osuti teeb oma viimase ringi ära ja selle ajaga jõuab tunni osuti täpselt 11 pealt 12 peale, et selle tunni aja jooksul ei ole niisugust hetke, kus need kaks osutit oleks kohakuti. See tähendab siis seda, et 12 tunni jooksul on need osutid kohakuti 11 korda. Noh, teistmoodi te võite selle tulemusele jõuda nii, et loete kokku, et 12 tunni jooksul minuti osuti teeb 12 ringi, tunni osuti teeb ühe ringi, noh, see tähendab seda, et see minuti osuti jõub 11 ringi ette. Nii et nad kohtuvad siis selle ajaväeltel 11 korda ja noh, see kord, kui nad siin siis jälle kokku saavad, see on siis 12. Kord. Nii et selle ringi peale jääb siis 11 ajavahemikku. Ja paneme tähele, et need 11 ajavahemikku on kõik võrdsed. Ehk siis see aeg, mis kulub siis sellest alghetkest, kuni esimene kord osutite kohtumiseni, on sama pikk kui see aeg, mis kulub sellest esimesest osutite kohtumisest teise osutite kohtumiseni. Eks see? Nii. Ja kui meil selliseid ajavahemikke on 11 ja nad annavad meile kokku 12 tundi, siis üks selline ajavahemik on täpselt 12.11 tundi. Ja see ongi see ajavahemik, mida me otsime. Ja see on täpne väärtus. Niisiis, meil on kokku 11 võrdset ajavahemikku, mis peavad olema 12 tundi, ja üks ajavahemik, noh, mis siis on täpselt võrdne selle ajaga, mida meilt algsest ülesande küsitlus küsiti, on 12.11 tundi. Noh, kui me tahame, võime seda natukene teisendada ka, et me siit tunnid ja minutid ja sekundid kätte saame, see on siis 1 ja 1.11 tundi. Noh, ehk siis 1 tund ja 60.11 minutit. Toome siit siis minutit välja, siit me saame 5 minutit, eks ju. See on 1 tund ja 5.11 minutit. Teeme siis selle sekunditeks ka. See on 1 tund, 5 minutit ja 5x60 saame siis 311 sekundit. Nii. Ja kui me selle ära jagame, selle 311, siis me saame siit 1 tund, 5 minutit ja 27.311 sekundit. Nii et see on siis see täpne aeg, mis kulub nendel kahel osutil kohakuti jõudmiseks. Need, kes ei taha oma muljet sellest ilusest lahendusest ära rikkuda, võivad selle video selle koha peal kinni panna. Aga kes tahavad näha, mis moodi seda ülesannet tuleks lahendada nii-öelda koolimeetodil ja siis kahta lahendust võrrelda, nendele ma esitan siis siia selle video lõppu ka nii-öelda koolilahenduse. Ja koolilahendus käib meil üle linaarvõrrendsüsteemi. Olgu meil siis see teine hetk, kus need kaks osutit jälle kohakuti on. Ja olgu see otsitav ajavahemik T. Ja me vaatame kõrvuti selle ajaga ka nende osutite liikumise kiirust ja seda T-pikkust, mille need osutid läbivad. Me ei vaata seda T-pikkust mitte meetrites, vaid kraadides, nurgakraadides, kui palju need osutid läbivad. Ja olgu siis nende kahe asendi vaheline nurk x kraadi. Ma teen siia väikese tabeli ka. Olgu siin siis meil tabelis read minuti osuti jaoks ja tunni osuti jaoks.
ja tabeli veergudesse paneme kõigepealt aja, siis selle tee pikkuse kraadides ja vastav osuti nurkkiiruse. Ehk siis mitu kraadi aja ühikus see osuti teeb. Noh, aeg, mis meid huvitab, on mõlema osuti puhul see t, et mõlemad osutid käivad meil t aega. See t pikkus, mille osutid läbivad, on siis tunni osuti puhul see x kraadi ja minuti osuti käib x kraadi plus täis pöörde. Seega minuti osuti käib siis 360 kraadi plus x kraadi. Ja nurkkiiruseks minuti osuti puhul on siis 360 kraadi tunni kohta ja tunni osutil, noh, tema teeb siis sama ajaga 12-ndiku täispööret. Tunni osuti nurkkiiruseks on siis 30 kraadi tunnis. Ja nüüd kirjutame siis mõlema osuti kohta välja võrrandi. Ehk siis, noh, kuidas pidime siis kirjutame seda? Näiteks nii pidi, et aeg korda kiirus peab siis võrdama tee pikkusega. Minuti osuti puhul saame siis aeg korda 360 kraadi tunnis. Peab siis olema 360 kraadi plus x kraadi. Ja tunni osuti jaoks tee aega korda 30 kraadi tunnis annab siis selleks tee pikkuseks kokku x kraadi. Ja see on siis meie võrrandisüsteem. Siin on kaks tundmatut, t ja x. Ja me siis lahendame võrrandisüsteemine tundmatute suhtes. Noh, siit on näha, et kui esimesest võrrandist teine lahutada, siis koonduvad x-id kohe välja. Ja me saame t korda 360 kraadi tunnis miinus t korda 30 kraadi tunnis on 360 kraadi. No, võtame siit selle t sulgud ette, saame siis t korda 360 kraadi miinus 30 kraadi tunnis on 360 kraadi. Nii, ja 360 miinus 30 on siis 330. Nii et t korda 330 kraadi tunnis on 360 kraadi, millest saame, et t on 360 jagatud 330 tundi. Noh, ja kui me siis taandame 360 ja 330 30 maha, saame siis täpselt see sama 12-11 tundi pärast tükki arvutamist. Nii et näeme siis, et kui me proovime seda ülesandet lahendada nii, et saada aru, mis ülesandes toimub ja kuidas need ülesandes antud esemed on oma vahel seotud, õnnestub meil vastus kohe välja mõelda ilma igasuguse arvutamiseta. Aga kui me läheme standardset kooliteed pidi, siis tuleb kõigepealt leiutada mitmesuguseid uusi muutujaid, tuua sisse see aeg ja tuua sisse see teepikkus ja loota, et nad siis kõik kunagi pärast välja koonduvad. Noh, õnneks koonduvad. Minu meelest esimene lahendus on ilusam. Teise lahenduse eelis on muidugi see, et teise lahenduse meetod on üldisem ja niimoodi on siis võimalik ühe suure haamriga kõikidele või paljudele ülesannetele ligi minna. Aga sellegi poolest oleks mul hea meel, kui ka meie koolides esimest sorti lahenduste rohkem tähelepanu pööratakse. Tänan teid kuulemast. Ma loodan, et teile see ülesanne meeldis ja kohtume juba järgmises ülesandes.